次は南越谷です。The next station is 南越谷 JM22. この電車は京葉線直通海浜幕張行きです。次は越谷レイクタウンです。お客様にお願いいたします。電車は事故防止のため夜行列に停車することがありますので、お立ちのお客様は電車は手すりにお下がりください。This is a KO line station for Hudson Street. The next station is 越谷 Lane Town, JM21.
It may be necessary for the train to stop suddenly to prevent an accident. So please be careful. まもなく越谷レイクタウン、越谷レイクタウン。お出口は左側です。The next station is 越谷 Lake Town, JM21. The doors on the left side will open. 次は吉川。お出口は左側です。電車とホームの間が空いているところがありますので、足元にご注意ください。The next station is 吉川 JM20. The doors on the left side will open. Please watch your step when you leave the train.